Pilipinas, Borongan, Provincial Information Office of Eastern Samar. Ito ang Presidential Broadcast Service. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko ng Bagong Pilipinas para sa Bagong Pilipino. Naghahatid ng mahahalagang balita at impormasyon. Nag-uugnay ng pamahalaan sa sambayanan. Tulay sa himpapawid ng serbisyo publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ang boses ng Pangulo. Sa Borongan, 657. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Hello, mga kasugbong. Kumusta kam? Thanks God. An mga nahidlaw han madagaang balita, an hidlaw han sirak ni Mister Sun. Maupay yana it kangisi. Balitaw, mabutlaw na maat nga sobra nga pupudes. Sugad-sugad hin asya na nagkaloko matat nga sini nga Water World. Bisan ka diin nakulaw lam-aw. Tapos pagkukulaw nimo han kasusudkan han iyo balay may budakan. May nalinisan an balay kada natad nakaka-stress. Salit masulsul nga intalali adton iyo head. Lito naton ulo, nadugang ano hin nga masipok. Balitaw, damo nga salamat, dear God, hini nga maupay nga weather. Niya la kuno kami nanumdum ha akin. Good times and bad times, permi ta ha aton, dear God, nga aton masasarigan. Balitaw gid damo nga salamat. Didi man ha syudad han Borongan, mas okay pa, all right. Ito namon weather, yana nga mga takna. Sana sugad liwat ha iyo dapit. Tigtoy siring ta pa ngani, mapaol na at nga sobra nga pupudes. Mangimarigo man kita, ano, Kuya Yupem? Pasana-sanaan kita, sinibraw kita. Damo kaya nga mga pamilya dinhi ha aton Eastern Samar, ngani diin man nga dapit ha Visayas, ngan didto pa ha Mindanao, in apektado hini nga maraksot naton nga panahon. Linabay ha aton hi Bagyo Basyang, tapos ginraog-daog pa kita ni Sherline. Pero an maupay na la, nagpapabilin kita nga laging handa and resilient. Ito, mga kasugbong, adi, 8 minutos na nakalabay alas 4. Ngada hadto an aton mga kasugbong nga nakatutok hiton ira radyo, DYES Radyo Pilipinas, Borongan. An may-ada pa mga radio receiver, an may-ada pa mga Avigon. Tapos, adton Tiki na yana, di ba? Dida hiton mga tay-aw nga mga barangay, didi ha amon, may nahit nira mga PESO Wi-Fi, may pa mga Starlink, oh, di ba? Kon nagkakawing kamo hit internet, magigibati-bati naman kita, ipinaagi ta iyo smartphone. Siyempre, iyo la ida-download adton apps nga PBS receiver. Tapos dida hit mga kasugbong, magpipili na kam kon ano nga istasyon han radyo, han Radyo Pilipinas, tikang didto ha Batanes, ngadto ha Jolo, Sulu, ha Tawi-Tawi. Siyempre, iyo pipilion an dinhi ha aton, an Radyo Pilipinas, Radyo Publiko Borongan. Sabay ganon, di ba, Nanay Merna? Uy, nakatutok yana hi Nanay Merna. Nakatigo pa gud hiya nga iton akon partner yana. Hiton pan-Huwebes nga edisyon ha Kasugbong nga Kahanginan, hi Kuya Eufem, hi Coach Eufem Buna nga forever Junior. Yes, Nanay Mirna, adton imo favoritism, hi Kuya RV de Dios, an papa ni Landon, di opo yana, basta kada Huwebes. Basta waray la hit nira didi mga ginkakabisihan nga personal, asya talaga it ta ira katiruhan hit day off. So, sige, Kuya RV, nahidlaw ha im hi Nanay Mirna. Uy, arisgaduhan didi iton aton tukador, palibhasa nakapag, ano ini, nakapagkape. Sugad didi hit ak kaluyo nga pamirik. Mao pa didi iton amon mga guys, kay mga tiyap in hira ita paglalaso, may-ada kape, pinapadisan pa hin biscuit, pero nasiring na. Nagbagong an iyo na balitaw. Magtab-ang na, goodbye na han magtam-is. Iyay, alams na. Ay, balitaw ngada naton, mga kasugbo nga mga parag-uma. Sana kuno, ate, tuloy-tuloy na in nga maupay nga panahon. So, bisi-bisihan kam hit yana. Nagniniguro nga mga dugangan iton ira mga tanom. Balitaw, sana magdaro-diretso na in nga maupay nga panahon, it nga diri na daman sobra nga pupudes. Kailangan ba daman it mga tanom, it uran. Basta diri la daman it nga ura-ura nga nagkakalilimes daman nira. Dikit na mga lugar to upa it nga tinatamukan, linuluuyan. Nagkakatitigmaok an at mga pinalangga nga tanom. So, maaram kami it nga bisi-bisihan kami it yana, sugad man an aton mga kasugbo nga mga parapangisda. Thanks God. Dara nga maupay na iton panahon, dinhi naman ha aton ha Eastern Samar, ginabulkas na o gin-lift na han aton mga kasugbo ngan Philippine Coast Guard dinhi Eastern Samar, adton pagsuspenso han pagbiyabiyahe ha kadagatan, so pwede na diri man kita mangisda. Asya gad kanina didi ha Sawang, Kuya Eufem. Samtang yun. Tapos, it good news pa, waray na mo-monitor nga low pressure hi PAGASA, sana tuloy-tuloy na daman in. Bang diri man, di na may umerlas nga low pressure area. So, makakasiring kita nga waray hit mahuhurma nga tropical depression. Tapos, unina aton isi-share an pinaka-latest nga weather forecast han PAGASA ngan han aton kanina panmasyada ngadto han ira website. Uy, maupay didto nasiring, Kuya Eufem, nga diri na kita apektado han shear line. Kanina, han morning, apektado pa kita han shear line adton eastern sections han Southern Luzon, tapos han Visayas, apektado han shear line. Han yana naman nga pa-update han PAGASA, wara na kita didto han apektado han shear lines. Though apektado kita hiton easterlies, sana di daman in magin mabangis easterlies kay sadto di man hiya ura-ura gud nga nagpapabubunok. Pero yana, ito pa hita climate change, bisan ultimo easterlies, nagresulta na hin mga pag-uuran, so maupay la it permi kita andam, ngan permi kita maaram, diri kita napaligbok hit nga mga pa-update hit PAGASA, hit ira mga pag-aanunsyo, mga abiso, may kalabutan hit pag-monitor nira hiton aton panahon. Adto kanina nga ginapakita ni Kuya Eufem, an kanina damat han aga nga pa-update hadto naton mga kasugbong han City Disaster Risk Reduction and Management Office han syudad kasi didto hiton igbaw hit ira building, may didto ekipahes nga automated weather system, AWS. Hin nakukuhaan daman it, naghahatag daman it hiya hin datos. Surok daman it hin mga impormasyon, pagtagapanahon, ug gintatawag naton nga daily weather and air quality outlook, ngan it hiya in nahitutuno it NSync hiton kanan PAGASA. Nasiring kanina nga, pero yana nga 5 PM, magpapagawas it hin pinaka-latest daman an aton mga kasugbong han Borongan City Disaster Risk Reduction and Management Office, sugad man iton PAGASA. Though may na hira iginpagawas kanina han alas 4 han kulop. Aton it ig-share uro nina, minus ano iton amount of rainfall. Pero forecast in ha, mga kapatid, 0.9 millimeters, diri sugad han hadi nga natagpira at ka millimeters. Natapag, ano adto, natag 100 o sobra pa ka millimeters. Ilabi na han iginpailarom kita makadamo han PAGASA hin adto red nga rainfall warning. Tapos chance of rain, ada la 5%. Heat index, dida man gipaso, 23 to 26 degrees Celsius, and air quality is good. Gratis man gud ini hiya. Iton aton pa maribhong nga kagugub-an. Iton syudad han Borongan, yes, kon madto ngani kamo hita may hibakong, Kuya Eufem, sugad makausa didto hita unhan an am kinadtuan hita view deck. Tuman-aw ka ngani ngadto naman ha sur, ngadto ha weste, bisan pa norte nga parte. In matatan-aw ni adton maribhong pa nga kagugub-an. Na-protect naman ini, di ba? Didto nga mga ginbabaha nga mga lugar ha Mindanao, kay didto ira bukid, haros wara na man hit mga punong kahoy, kay gintulos naman hin sobra, naglabay nga mga panahon, mga kugon na daw la gud it, siring han aton nga BFF nga iginkaistorya didi ha sawa nga tikang hiya didto hit nga mga lugar. So, tanim-tanim pa more, diri la tulos-tulos. Uy, adi na hi Ate Jennifer Gulmatico. Hello, Ate Suk. Malapit na ang Valentine's Day. Kurikis ka dyan, nabaying. Upay pa hi Nanay Merna, hi Jennifer. Diri naliligbukan hit Araw ng mga Puso. Tapos, speaking of pagtag-araw ng mga puso, may ngani ka maregaluhan it nga mga bukad nga waray kupas. May-ada niyo mapipilian, didi naman ha Tilang Hamurawon Park. Kay lakip didto han mga iginsaod han aton mga artisan, mga entrepreneur, adi hin mga bukad pan-Valentine. Sita, diri nalayong. Tapos, maupay didto kay may kangani 20 pesos, bisan la 15 pesos. Kabarat naman kuno, Ate Suk, binabarat ba kuno it niyo it iyo mga palalabs? Di gad man ka, kun ano naman at maarapong. Sige, bisita kam didi ha Hamurawon Park. Yun, asya it nga pinakikita ni Kuya Eufem Art Exhibit. Pag-join in hiton lokal nga pamunuan han syudad han Borongan, hiton kanan pagselebrar hit pagtaga-arts, National Arts Month. Yun, dyan, o. Yadto na in aton kasugbo nga napalit, o. Yadton iregalo niya palalabs. Adto naman an aton mga kasugbong han City Population Development Office. Ano daw la it an ira binutong? May didto naman magtalairoy an iya chikiting. Ipinamalit hin regalo adton iya mga teacher. Yan, hi Kuya Sam. Iton, sige, bisita la kam ha, didi naman ha Tilang. An adi paggain hira, han adyes, mag-start kunta in nga art exhibit, pero kay ura-ura man an pupudos, di ba, han Martes, han Miyerkules, mauuran, bisan pa ngani kanina, han maagahon, medyo nagpaabat pa adto nabubunok. So, han yana, nagtitikang na hin pagdugang han mga saud. Adton aton mga local entrepreneur, adton ira mga handicrafts, mga DIY, adton aton mga artisan, mga kuan it hiya, mga produce it, adton aton mga entrepreneur, mga artist, dinhi naman ha aton nga syudad han Borongan. Yan, mga leather na may iton nga klase hin mga paninda. May didto wallet, keychain, tapos it holder, hiton aton. Ini nga aton gamit, Kuya Eufem. Ini nga charger para diri magkakagaramo iton cord. O, yun, may kadidto holder hiton cord. Tapos, an wallet, pwede da maitnim ipa-personalized. Pwede nim didto pabutngan han ngaran han im regaluhan. O pwede da man han im kalugaringon. Yan, asya na it nga mga bouquet. O, medyo may kamahalan kay it siya da iton, digit hiya gimahal, baro-barato it hiya. So, magpipili na la kam dit kun ano an kayable hadton aton wallet. Sana diniin magkinupudos para makapagsaud na aton mga entrepreneur, mga local artist nga na-join hini nga art exhibit. Dida naman ha Tilang, an grupo ngani nira Ate Ruth, an Sirak Arts Group, pareho hira Kuya Mil, o, bisi-bisihan, tapos labot la in mauran man gud maat han Lunes ba, Martes, adton opening kunta hin ta kay ura-ura maat hin kamapupudos, magkakahumoy, ano, adton ira mga hanini, mga painting. Bisa pa ngani it siya na nga ira mga balidya nga mga handicraft, mahit nira gin-andam, bangin unina dada man ano, mag-alburuto, adton mamadlas nga hangin, padisan pa hin, unina padisan pa hin masulog nga mga pag-uran. Balitaw, sana tuloy-tuloy na in nga maupay nga panahon para makaparupahuway na daman kita hadton sobra nga pagbubunak kan naglabay nga adlaw. Ngani, adton aton liwat mga kasugbong han City Disaster Risk Reduction and Management Office, in nagpagawas hira ton ira final situational report. Hini naman nga pagtaga shear line, han epekto han shear line dinhi naman ha aton, ha syudad han Borongan. So, dida la kam ha, kay aton at ig-share daman an pinaka-latest nga weather forecast. Yes, an good news niyo, Jennifer, coming soon. Wait la kam. Tapos, adton mga senior C han syudad han Borongan, nga wara pa kaduduli hadton niyo monthly monetary allowance, may-ada pa pirahi na la nga mga barangay. I think siguro yana nga weekend. Basta, pakikubit na la hit presidente hit iyo Barangay Senior Citizen Association as to the schedule han iyo payout dida hit iyo barangay. Pero base han aton hearing aid, gutikso na la nga mga barangay. Tulo ba o duha? Paghinangpos na la in. And then, masunod na dan iyo Ate Jennifer. Makik-update na la kita daman kan Sweet Girl. Balitaw ngada kan iyo Ate Dayday Magbago, CSWDO. And then, masunod ada daman an kanan mga young ones naman, an kanan pagtaga Direkta Ayuda Program, an pagduol daman LGU allowance ngada naman han mga senior high, college students, ngan all students nga mga Borongan. Iya, lakip hiton aton i-share. Iya. Congrats, ano, ngada adton aton mga farmers, mga fisher folk, nga madagmit, ano, yana adton pagduhol ni Mano Gobyerno hadton iyo kalungganayan, basta as in madagmit la daman adton iyo pagproseso han ginkikinahanglan nga mga kapapilan. Lakip han aton i-share adton gindumara nga payout, pagbinuligay siyempre han DOLE Eastern Samar Field Office with LGU Borongan, partikular han aton mga kasugbong hadton PESO, han mga benepisyaryo han pinakaurihi nga DOLE's Emergency Employment Program nga pag-implementar dinhi naman ha amon, may-ada hini 300 nga mga benepisyaryo nga mga parapangisda, mga parag-uma, nga hira inton apektado hin ha naglabay nga mga daot, sugad man hadton mga pamilya nga may-ada mga chikiting nga malnourished. So, 300 po in hira nga individual. Yana la at nga bulan, anay. Basta, wara pagtaud-taud, tikang han maakomplisar nira adton ira mga kapapilan. Waray panhuni hin gukoy. Maagap na, ano? So, maupay nga pangitain. Ngan lakip naman han aton ig-share yana nga afternoon, asya it dida it han nagpupupudas intawon han Martes an gindumara nga payout hini naman nga kanan DOLE Emergency Employment Program didto gindumara ha Arayupan Gym. Nagbububunok. Waray da may pakabalaong adto nabubunok. Basta sureness la daman nga diri daman nahibubutang ha kadelikadohan an aton nag-upay nga panlawas. Kaya daman it hiya. Kamakuri na la daman it, kaagsub man daman nga pag-inuran hin magkinugo na la daman kit. Para daman ini nga ngadtuan. Pero balitawan naton, mga kasugbo, nga mga parapangisda. Speaking of parapangisda, damo kanina, Kuya Yufem, dida sawang an nagasusudoy hin mga puruton, mga lab-as nga isda. Munar na la an magtatasar. And, mga kapatid, ginpapasabot daman hiton, diri la didi ha amon, hiton mga buhatan han Comelec, didi ha Tayug munisipyo, sugad man didi ha amon ha syudad han Borongan ha, nga iton nagpapadayon nga voter registration, ngada na lain hiton Mayo 18. Ngani didi ha amon ha syudad han Borongan, in sinusuyo dinhi han Comelec Borongan City, nira Attorney Bless Desiree Enciso Dawson, kaupod adto niya mga staff, an pagdumara hin voter registration ha mga kabarangayan. So, kon Lunes, Miyerkules, waray po hit niya naka-schedule niyan nga bulan han Pebrero nga satellite registration. Pero iton Martes, Huwebes, sugad yana nga adlaw ngan buwas nga adlaw, nagdudumara hin voter registration o satellite registration an amon didi Comelec, an Comelec Borongan City. Ngan yana, hala, di na ton ira schedule. February 12. Uy, a-12, Kuya Yufem, may good news. Barangay Tabuk, ngada la hadton alas 12. Ngada kanina, hadton adlawoy. Usually, didi in ginadudumara hita mga barangay hall. And tomorrow, adto naman ha Barangay Luksoon. So, kada Martes, Huwebes, Biyernes, nagadudumara hin satellite registration an amon Comelec Borongan City. Didi naman siyempre ha syudad han Borongan. Tapos may ngani gindudumara nga voter registration didto hita mga barangay. Siyempre gindadara man ita ira mga ekipahes, an may-da katuyoanan, partikular na adton pagkuha hita voter certification in wara la anay hit kay dara man nira Kuya Vinny adton ira computer ngadto naman ha barangay. So, maupay siya di kay diri maghapon at ha Tabuk ngada la han alas 12. Sa niyan nga ala 1, pwede na kami hit kumadto ha Comelec Borongan City. Kon an iyo tuyo, pwede gud kamo hit kumadto 8 to 5, pero ginpapasabot la kon adton iyo man gud tuyo pagkuha hin voter certification, di pwede hira kaka-issue. Kay gindadara man nira ita ira ekipahes ngadto hit venue hit satellite registration. So buwas, adi ha Barangay Luksoon, alas 8 ngada hiton alas 12 daman hit udto. Diri niya buot sidngon, ginsayod ini nira iyo Kuya Jimbo, isa iton mga staff ni Attorney Bless Desiree Enciso Dawson, ito namon City Election Officer. Diri buot sidngon sugahit han yana ha Barangay Tabuk, pwede da mait masingadan mga taga Barangay Lang-alang, o kon ha buwas at ha Luksoon, diri la da mait buot sidngon nga kanan mga taga Barangay Luksoon la. Pwede da mait an mga higrani nga mga mulupyo han Barangay Luksoon makatagamtam han mga serbisyo nga iginapapaangbit hiton voter registration. Ilabi na nga gintatagan hini doon nga voter registration kanan BSKE main, Barangay Sangguniang Kabataan Election, dida hiton Mayo 2, All Souls Day. Dida nga tuig 2026. Kuya Yufem, hin magkabuhat it hira man botos. Wala daw, joke la ha. And pwede, dida ha Barangay Luksoon, buwas alas 8 ngada hiton alas 12 udto, yada in pagbubuhata hiton Barangay Hall. So, pwede iton mga taga-lalawigan, taga-Sabang, Surigao, o basta mga burunganon. Tapos, Barangay Bato, in dida hiton 17, Tuesday. So, bisa it piyesta opisyal, sugad hit 17, pula dida hit at kalendaryo, may-ada hit voter registration. Ngada na la in hiya hita Mayo 18. Bisa it hiya mga fiesta opisyal, adlaw hit Sabado, basta it waray la hin adlaw hit Domingo. So, buwas, aton schedule, February 13, nga adi ha Barangay Luksoon. Dida naman hit February 14, adto na kamo ha Borongan City Comelec Office. Sige, waray man naka-schedule nga brownout hiton Sabado. O, kay kon may-ada man it brownout, di man da man it mag-abri hin papahadaghadag nga generator it City Hall hin Sabado. Gawas na la hin magiging importante. Sugad hin mga tarhug hin kalamidad, as in, pag-abri talaga hiton generator it City Hall, pananglitan may-ada brownout. Sige, asya tiya. And pahinumdom, ay nakam paghinulat hiton deadline. Ngada na la in hiton Mayo 18 nga ongoing voter registration, diri la it sinasabot, kamadagmit hit panahon. Yana, Pebrero kita, diri la it kita masabot, masunod na it bulan hit Marso. Uy, intro pa man la at, kahilaba. Mabalitaw dida la kam, nakaplatinum aton i-share yana nga afternoon, ngan sugad man adton ginatagad adton amon mga risgaduhan nga mga magbaralaod han syudad han Borongan, ilabi na adton susudlan nga partnership it LGU Borongan, ngada naman hadton DepEd, Department of Education, para han pagpapatuman, implementasyon han kanan DepEd programa nga Basic Education Facilities Program. An pagtukod ini hin mga imprastruktura. Pananglitan, nag-ensayo dinhi adton mga inhenyero han Borongan City Schools Division nga kon elementary school, an pagtutukuron in single story nga building. Pero kon hin ano naman kon in secondary, married story, balitaw multi, married ka dyan. Multi story nga building. But sidngon, diri la hiya usa ka andana. Uy, 33 minutos na, nakalabay alas 4. Happy, happy birthday ngada kan Epic Shooter, ngada kan Kuya Eman. Uy, sira pugi dyan. Borongan City Traffic Management Office, sureness may-ada hin pa-birthdayhan kan Kuya Eman. O di kaya siyempre hi Kuya Eman. Labi na ngada han ira palalabs kan Ate Lala. Balitaw Eman, happy, happy birthday ngan thanks much. Dani kita hin hiya na-share hita iya mga picture kay Epic Shooter gud. Nga sugad pa man hadton naton mga kapatid nga nagbe-birthday yana, ilabi na adton nakatutok adton ira radyo. Happy, happy birthday. An hingyap namon ikaw magmalipayon, tagan ka unta hin halawig nga kinabuhi, ngan hin maupay nga kabubuwason. Yana nga adlaw, imo kaadlawan. An hingyap namon ikaw magmalipayon, tagan ka unta hin halawig nga kinabuhi, ngan hin maupay nga kabubuwason. Bisan kon kabus an am kahimtang, amon la ginhahatag, gutiay nga butang. An akon kasingkasing puno hin pagkuman, An tinuod nga gugma, waray katapusan. Bisan kon kabus an am kahimtang, amon la ginhahatag, gutiay nga butang. An akon kasingkasing, puno hin pagtuman, an tinuod nga gugma, waray katapusan. Kurigas ka dyan, iton, nahirit pa, iton, waray talaga katapusan, kay nahirit pa, iton tinuod nga gugma, diit, ano ini, diit susumuhon. Balitaw nga dadton mga nagbe-birthday, nagsasalin-urog adton ira kumpleanyo, yana nga adlaw han, ay, lani pag-Biyernes, Huwebes, Pebrero 12. Ano niya yana? Antidisperas, ano, hit Valentine's Day. Happy, happy birthday, mga kapatid. Ito ang Presidential Broadcast Service. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko ng Bagong Pilipinas para sa Bagong Pilipino. Naghahatid ng mahahalagang balita at impormasyon. Nag-uugnay ng pamahalaan sa sambayanan. Tulay sa himpapawid ng serbisyo publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ang boses ng Pangulo. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ito ang Presidential Broadcast Service. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko ng Bagong Pilipinas para sa Bagong Pilipino. Naghahatid ng mahahalagang balita at impormasyon. Nag-uugnay ng pamahalaan sa sambayanan. Tulay sa himpapawid ng serbisyo publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ang boses ng Pangulo. Sa Borongan, 657. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Disaster Watch. Kung may bagyo, ugaliing tandaan ang itinataas na rainfall warnings ng PAGASA sa inyong lugar. Ang yellow warning ay nagbabadya ng malakas na pag-ulan at posibleng pagbaha sa inyong lugar. Ang orange warning ay senyales ng malakas na pag-ulan at pagtaas ng tubig sa inyong lugar. Dapat maging alerto at handa sa posibilidad ng paglikas. Ang red warning ay nangangahulugan ng dagsa at malakas na pagbuhos ng ulan at matinding pagbaha sa inyong lugar. Kinakailangan ng iba yung pag-iingat at paghahanda sa inyong paglikas patungo sa ligtas na lugar. Huwag malito sa panahon ng kalamidad. Dapat laging listo. Yes, kurikis ka dyan. Dapat permi kita alerto. Diri na kita niyan pag-evacuate, hinahingirusuus na. Kay, di ba, sugad han Typhoon Ruby, an paghitaas han tubig as in tigda. So, kon dida ka pa la hit paghunahuna hin pag-evacuate, hinatigda na paghitaas iton tubig, as in, delikado na talaga hiya. Laki pa iton aton mga first responder, in, nahibubutang da man it ira kinabuhi kadelikadohan. So, siya it na may-ada it ginpapatuman nga preemptive evacuation. Antes pa hit kamunong-punungan hit maraksot nga epekto hit maraot nga panahon, in naka-evacuate na kit. Goodbye la anay kita hit nga mga pagtaga-evacuate ngadi kita, aton in mani-mani an balita. I-feel talaga ini, i-cherish ta ini nga maupay nga panahon nga aton na-eksperyensyahan dida ha mga syudad han Borongan, sana sugad liwat dida ha iyo dapit, sugad adton aton mga kasugbong, adton mga igkasi artist ni Ate Ruth, mga artisan, adton mga mag-upay maghimo hin mga handicrafts, mga DIY. Maupay it ira kangisi kay naka-start na hira, ano, bagan tanol na hira hadton pagsaod hadton ira mga work of arts, mga paninda. So, bisita kam didi naman hit ha Tilang. Bisan ngani hi Kuya Jos, mabisita hiya. May man gud hiya mahipapalit nga regalo ngada naman kan iya mommy. Adi adton pinaka-latest nga weather forecast an PAGASA nga ira gin-share dida hadton ira official website. Nasiring didi, yana, kanina hin alas 4 han kalup, yana nga adlaw han Huwebes, Pebrero a 12. Shear line, apektado ni shear line adton Southern Luzon. Han kanina han morning, 5 AM, nga pa-update ha aton han PAGASA, upod pa ati kita dinhi naman ha Visayas, adton eastern section han Southern Luzon, Visayas, ngan Mindanao. Yana, didto na Southern Luzon. Di ka naman kita nasiring nga, hala, pupupud, di ta it ikinalilipay naman iton nga mga lulugar nga pagpupupudusan. Ato la ginsusumat nga hi shear line, apektado pa niya iton Southern Luzon. Kita naman dinhi, easterlies, mga kapatid. Pero ay la naman kita kukumpiyansa kay danay naman easterlies na purul pada may tiya nagpapabubunek. Northeast monsoon, apektado naman hini adton Luzon. Easterlies, an iba naman nga parte iton aton nasod sugad dinhi ha paghimay hadton PAGASA, di adton ira forecast weather condition, igin-share dinhi hadton ira website. Bicol Region, Quezon, Oriental Mindoro, Marinduque, Romblon, Aklan, Capiz, and Northern Samar. Gin-upod la gihap an Northern Samar. Sabagay iton norte nga parte iton Samar, giyarani na la damay tiya iton Southern Luzon, di ba? Didto hit tipakat ka ngani ha Luzon, didi ha Allen, matabok ka ngadto naman ha Matnog. Maaram didto ha ira, cloudy skies with mga pag-uran, ngan usahay papadisan pa hin mga pagdalugdug, dara naman han shear line. Whereas sa Central Visayas, so, Region 7, the Cebu, Bohol, and the rest of Eastern Visayas. So, adton ha Samar, didi naman ha Leyte, tapos adto Northern Mindanao, Caraga, siya na didto ha Siargao, Davao Region, ngan Cotabato, cloudy skies with patsara ka mga pag-uran, ngan hin pagdalugdug, dara han easterlies. So again, ikirita, nasabi nga mga lugar, panahon ngani nga magpupupudos, ginpapatagam la gihap kita hiton PAGASA it posible mahitabo nga mga tigda nga pagbaha ngan hin pagparik hituna, ilabi na nga nagpinupudos hin puwerte ha naglabay nga mga adlaw. Ha Cagayan Valley naman, ha Apayao, Kalinga, Mountain Province, Ifugao, ngan Aurora, cloudy skies with light rain. So, diri gud masulog nga mga pag-uran dara northeast monsoon. Sugad man didto ha Metro Manila, Ilocos Region, the rest of Cordillera Administrative Region, ha Central Luzon, ngan Calabarzon. Medyo maaram didto ha ira, it ira kalarakan with mga pagtarias nga talagudsying la nga mga pagtarias, isolated light rains, dara northeast monsoon, waray makarimadima nga epekto. The rest of the country, an wara naton kasabi nga mga lulugar, partly cloudy with isolated rain showers or thunderstorms, easterlies, ano, aton weather system nga makakaapektar ha ira. Again, kay danay main mabangis naman easterlies, kon magpapapupudos ngani, ilabi na hin naglililipak. Kay nasugay PAGASA, posible iton flash floods or landslide ha panahon nga nagpapakitang gilas. Balitaw, naglililipak, naglilinti, di ba? Naglililipak, naglilinti. Pinapadisan da man it hiya in masulog nga mga pag-uran, danay pa ngani hin mamadlis nga hangin. Ngadi kita hit pagtakaw coastal water condition. Di ba, gin-lift na han Coast Guard dinhi ha aton nga Eastern Samar adton pagsuspenso han pagbiyahe ha kadagatan, kalalawdan dinhi naman ha aton ha este ha probinsya hiton Sinirangan Samar kadagatan. Adi, gin-ibanan han PAGASA adton ira pagtantyan kay tas-en han balod. Northern Luzon and eastern sections hiton Central and Southern Luzon. Moderate to strong la gihap iton wind speed, kay adi Pebrero pa man, in direction northeast. And coastal water condition, moderate to rough, 1.2 to 2.8 meters. So, diha man kuman nahiribubo na in pagtantyan PAGASA kay sa namat nga 4.5 meters. The rest of the country, so dinhi na in ha aton nga coastal waters, slight to moderate, 0.6 meter to 2.5 meters. Tapos, nasiring didi, sunset, uy, natikakulop na it pagtunod ni Mister Sun, haros ti pag-alas 6 na o 5:59, and sunrise, asya la gihap, little late na hin tala ni Mister Sun nga magbubunias at 6:21. Sana magtikaupay in nga aton pagtaga weather outlook nga makaparupahuway na kita hit tikang han masulog nga mga pag-uuran. Uy, nakaka-stress. Ah, talaga, ha? Upay talaga it kangisi ni Kuya Eman, Emmanuel Estrope Rivera, o Epic, AKA Epic Shooter. May pa-birthdayhan ha iya hi Conce. Hi Conce Dasa naman, mabaysay, gwapo pa nga Conce. Talaga, may favoritism ini Conce, ha? Balitaw, Eman, happy, happy birthday. And thanks much. Okay, dani naman kita niya nakikishare it iya talaga mga picture nga magupay kuha it iya hin pagpipitik. Yes, may-ada pa kita 13 minutos antes an alas 5. Para ngada adto naton, mga kapatid, mga kasugbong, ilabi na adton may regaluhan, ira brother, sister, diri la damit butsid nga neta ira regaluhan hin bukad o ano pa may dida, chocolate o bisan with ano dida nga iyo i-share, dili ta aton iyo mga kainggisan. Sabi ganon. Inyo nanay, inyo tatay, yun, ngani didto pa tata, Kuya Eufem. As in, wara talaga pahuntara hiya nanay, kay iya talaga ipapalit hin regalo hiya teacher. So, kala da may tiya ka-thoughtful. Di pa naman didto mag-upay nga iregaluhan mga teacher. Kayabol didto yun. Tiyadto. Alams na iti day, ay, Ate Roslyn. Mga kawani, hira han lokal nga pamunuan han syudad han Borongan, pinasyada hira ngadto ha Tilang. Mao pa naman ira pagpasyada, kay pinalitan da man nira didto adton aton mga local artist, mga entrepreneur, adton ira mga paninda. Bisan kalmay na ngani nim didto, 15 pesos, diri na butsid ha, nga binabarat naton han aton mga regaluhan sa hirap ba naman ng buhay ngayon. Bisan la na mait, diri marahalon, it importante it tooth. Ano kuno, ngipon. Balita iton aton damdamin, nga kaakibat hit nga regalo nga aton ginahatag. Oh. Ito naman, hala, hira hin what didi, aton i-acknowledge didi. An maglilipay pa hin Kuya Eufem, kay, kuan in hiya, pinamilyahay nga pagnegosyo. hi nanay, hi tatay, but hi mister, hi misis, nagbibinuligay hadton ira pagsaed, paghimo hadton ira mga DIY, an sugad didi hadton, eto, memento, souvenirs and gifts. An aton ini kasubbong, didi naman, sapit la hit DYES, didi ha Barangay Tabuk. Ay, kan magtiayon ni hira, eto hira Greg nga hi Jenny Palacio. Tapos, it siya naman, iginpapakita nga mga bouquet, adton, iyon. Iton, hi, ato nga maupay an kangisi, hi Nanay Nelda Dinoso Sorio. Nabulig naman it hiya ngada kan Ara, adton iya manghod. It nga panhimo hit nga mga handicraft, adto nga mga ipanregalo yana nga Valentine's. Iyan to pa ni Nanay Nelda, nag-iinaram pa kin atisok. Kay gibattery na hit, at iya bugto. Adton tawag nira, ano, maton ira negosyo, Ara's Handicraft. Taga Barangay San Jose in hira, apir hira dida hiton kababayin-an nga asosasyon. Hira Jerry naman ira in family in. Upod pa ngani adton ira pudo, adton ira didto pagsaed, adton ira mga paninda. Maupay kanina kay, ano, iyan, nahuraw. Diri nakaka-stress da man it hin nagbububunak, tas makusog pa it hangin, magkakahilis da man adton ira mga paninda nga handicraft. Tapos, iyo Ate Hana, iyo Ate Hana, adto kanina ginpakita ni Kuya Eufem, gupihi nga bouquet kan Ate Hana adton. May pa hiya didto mga crochet nga handicraft. So, nakadto liwat adton iya better half ni iyo Ate Hana Alperez. Sugad man adton iya nanay, ngan adton ira chikiting. Duha pa nira Kuya Sam Alagabia, Alagabia, maupay talaga it ate. Nga it bug-os nga pamilya in nagbuburublig. Oo, it pagtaga livelihood. Maupay it nga hi nanay, hi tatay, pati pa ngani hi lola. Wala didto nabulig han pag-arrange adton ira mga handicraft. An ira naman patata nag-i-enjoy. Paglilinibot-libot han tilang. O, adi na ha tilang ha Murawan Park. And may pa hin aton mga local artist o mga artisan dinhi naman ha syudad han Borongan nga magdi-display pa hadton ira mga handicraft. Maupay kay handicrafts, maupay kay nahuraw na, naaludnong na hi panahon. Ngada in hit, hala, ngada tira san-o. February 15, ngada hit Domingo. Bisan kam diri magdarangat hin saka baol nga munar, depende na la, may man mapapalit bisan la 10 pesos, 20 pesos, bisan an 30 pesos nga keychain. Uy, giupihi na. Kuan niya didto, best seller. Ilabi na han mga ladies, mga gentlemen, kun may niyo regaluhan nga beauties. Di na kamo kagagastuhan. Man kamo dit kaubusan, kay siya dit adton gisurungi. Bisan man an patata. Uy, maaram na hiya, Kuya Eufem, at nga bata mag-ano in, magpili han iya ireregalo kan ma'am. Asya an iya pinili. Keychain, an imo, kuan hiya. O, gutiay hiya, cute nga bouquet. I think adton iba pa naton nga mga kasugbong, adton naghihimo da man mga bangles, mga earrings, mga necklace, mga ano in, mga rayan-dayan, ilabi na hit mga ladies, bisan ngani it mga gentlemen, mahilig da man it hira. Magsasaed da man hira. Kay hadi ura-ura man gud man it bubunok han Lunes ngan ha, aw, han Martes ngan han Miyerkules. Pero adton pagtaga-painting, so kaya makuri han paglasurbohan. Adton mamadlis nga hangin nga pinapadisan pa hin uran. Siguro next time na da, adton mga ikarasi artist ni Ate Ruth, adton mga taga Sirak Arts Group. And may liwat naton mga kasugbo nga magdi-display kasi naman ita pagtaga work of art, diri man la da may tiya limited as to the handicraft, bisan it nga mga ititimo naton, upod da may it hiya aton nga mga magrasa nga mga pagkaon. So, bisita la kam ha Tilang, dinhi ha Hamurawon Park. Arts exhibit, ano adto an ira tema? Ani ng Sining, Katotohanan at Giting. Uy, liwat hi Ate V. Balitaw hi Ate Teri adton vase handicraft. May la niya ginkakabisihan. Gigupyi da may it iya mga handicrafts, ilabi na adton tirigalo hit nga mga mugs, nga mga dinekorasyonan, pwede ka magpa-personalized hita iyo karuyag igdekorasyon, dida naman hita iyo tasa, hita iyo mug. Sugad man da may hira Mr. and Mrs. Greg Palacio, hi Greg ngan hi Jenny, it nga memento, souvenirs, and gifts. Pwede da man adto na maipa-personalize niyo. Mga leather ini hiya, adton iyo mga wallet. Ano an iyo karuyag nga igadekorasyon hadton iyo wallet. Tapos mga keychain. Tapos it nga mga holder, hiton aton, ini na nga aton, di ba, pag may naton cellphone, para it hiya mabuhi nga cellphone, kinahanglan may tigan charge, hiton aton mga charger, para diri magkakasiramsaw it cord. Na may liwat hira didto cord holder. Mapili la kam. Tapos, may para han mga ladies nga mahilig hadton mga pag-retouch-retouch. May da man hira didto mga mirror. May didto espeho nga an binubutngan, an casing in heart. Pero wara pa hira didto pagka-customize da man hita pagtaga cellphone, ita sidlanan, holder hita aton cellphone. Sulod na daw kuno, ate. Sige, looking forward. So, adi la ini hira ha, didi naman ha Tilang, ha Hamurawon Park. Uy, may na la naton 4 minutos antes iton alas 5. Ngani dida hiton aton pa-news update, aton hit dida i-share adton ginkabisihan naman adton tinutukan an gindumara nga ikaupat nga special session hadton Sangguniang Panglungsod han syudad han Borongan, kon diin nagpasa adton konseho, 7th Sangguniang Panglungsod han syudad han Borongan hin resolusyon para naman ini hadton sumpayan han o koordinasyon, kolaborasyon, partnership han LGU Borongan with DepEd o gintagan hin otoridad adton LGU Borongan, ginrepresentaran ni Acting City Mayor ni Kuya Eman Chusungco nga sumulod hin kasabutan with DepEd, Department of Education. So, magkakamay-ada hin partnership hi LGU Borongan with DepEd para hadton implementasyon han Basic Education Facilities Program nga pupunduhan ini hiya dida hadton General Appropriations Act hit yana nga 2026. Tapos, may-ada pa usa naman nga susidlan nga partnership with LGU Borongan, tripartite agreement po ini hiya, LGU Borongan, Department of Public Works and Highways and DepEd. Di ba, nahibalan ra man han mga balita han hadi nga naging kulilat an DPWH han pagpapatuman han mga programa han DepEd, partikular na adton pagtukod, construction hin mga classroom. So, asya it yana nga hi DepEd na ngan hiton mga LGU an magpa-partner ha pagpapatuman han nasabi nga mga programa ha ilarom pagtukod hita mga classroom ha ilarom hiton Basic Education Facilities Program. So, didto han talakayan kon diin adto eksplikar, ano, adton MOA nga susudlan han LGU Borongan with DepEd and an tripartite agreement liwat, DepEd, DPWH, and LGU, ni City Legal Counsel ni Tatay Tino, Attorney Celestino Cabato. And ito naman daman gin-assurance daman han mga magbaralaod kon may-ada ba liwat kapas an LGU ha pagpapatuman han nasabi nga mga programa sa panahon nga igtapod na, ano, hadton DepEd an pag-implementar, pagtukod hita mga classroom, kay siring han mga inhenyero nira Engineers Montaliana and Caranzo nga iton elementary in kuan hiya, single story. Tapos kon ha secondary, multi-story. So, diri na la hiya usa ka andana. Ginsabi hat didto nga dida han 2025, may-ada kunta hat mahipapatuman ha aton dinhi ha syudad han Borongan, may makakatagamtam nga duha nga elementary schools. Waray hat mahipatuman kay, di ba, binalandan mga balita nga nagin kulilat an DPWH an pagtaga-implementasyon han pagtukod hin mga eskwelahan. Alams na maat kon ano adton ira tinutukan an mga kalag nga mga, ano at, flood control projects. So, asya in. Kanan han 2025 nga Additional Appropriations Act, ngan han kanan yana naman nga pinaka-recent nga budget, iton pupunduhan han GAA 2026. So, bug-os in kayahiya nga Pilipinas, usa la kita hin dinhi ha, an ginatalakay ha syudad, didto ha Sangguniang Panglungsod, siyempre, adton kanan Borongan City Schools Division with LGU Borongan, DPWH, siyempre, DepEd. May la liwat hit kanan daman hit kanan, didi naman ha Sangguniang Panlalawigan with makadadamay, ano, bangin na ngani nahiuna na, naton liwat mga kasugbong an Eastern Samar Schools Division. Nationwide po ini hiya nga magpa-partner na hi DepEd, direct na, no, hi DepEd nga magpa-partner with mga LGU para han pagtukod hin mga pasilidad ha ilarom han Basic Education Facilities Program, BEFP, hiton Department of Education. Ingay-an, buwas may naton mga bagets nga makakahampang dinhi naman hiton aton pagkahireunion ha kasugbong ha kahanginan, an pag-iristoryahan pagtaga disaster preparedness. Makakausap naton hi iyo Ate Trish Marie Palada hiton COPE Eastern Visayas, usa pa in hiya nga non-government organization. Tahalahod, damo na la nga tantyo, Ate Jennifer, coming soon. Adto niyo good news. Wait, wait lang ng kaunti, as in talali. Balitaw, damo nga tantyo ha nag-join ha aton nga live streaming. And ay kam daman ni nga ngalimot para dida hita iyo smartphone, magigibati-bati kit paki-download na la daman han apps nga PBS Receiver. Adto in dit mabalandra it DYES Radyo Pilipinas, Radyo Publiko Borongan, i-click la it niyo. Presto, magkakarusa na kita. Maggigibati-bati na, ipinagi ta iyo smartphone. Going techie na, ano, mga kapatid. And antes kita sumalibadyo, magbabalita kita anay daman han news update nga nangaran po hiton amon ni Sam, kan Ate Ruth Rivera Abunda, kan Chef Tech Yudes, kan Kuya Buboy, ngan syempre naton ka-partner, Master Control, damo nga tantyo, kami in Tukas Kalong nagpapasalamat hiton permanente nga natutok hit mga programa hiton ira radyo. Diri la hiton kasugbong ha kahanginan ngada kan Nanay Mirna, thanks much, kag-anak, nga nag-join liwat ha aton ha live streaming. Waray gyud kita pagdawaan dyan ni Ate Jennifer Gulmatico. Mula sa pinakamalawak na newsroom sa buong Pilipinas, ito ang Radyo Pilipinas News. Update. An aton balita news update, may kalabutan ini han susidlan nga kasabutan han lokal nga pamunuan hit syudad han Borongan, ha Department of Education, sugad man an kasabutan liwat han LGU Borongan Tripartite Agreement with DPWH and Department of Education para hadton pagpapatuman han Basic Education Facilities Program dinhi naman ha syudad han Borongan. Adi an detalye, take it away, Kuya Eufem. Fourth special session ginduman han 7th Sangguniang Panglungsod han syudad han Borongan nga pinangunahan ni Acting City Vice Mayor SP Member Maria Rose Indasa nga ginbuhat ha SP Session Hall ha syudad han Lunes, Pebrero 9. Ini nga special session, ginaprobaran han Konseho an resolusyon nga naghahatag hin otoridad ha LGU Borongan. An ginrepresentaran ni Acting City Mayor Emmanuel Tiu Sonco nga sumulod ngan magpirma hin kasabutan, Memorandum of Agreement ha Department of Education, DepEd, para hit implementasyon hit Basic Education Facilities Program, BEFP, nga ginpupunduan hit General Appropriations Act of 2026. Ginaprobaran han Konseho an usa pa nga resolusyon nga naghahatag liwat hin otoridad han LGU Borongan, nga ginrepresentaran ni Acting City Mayor Tiu Sonco nga sumulod hin tripartite agreement ha Department of Public Works and Highways, DPWH, ug ha Department of Education para hit implementasyon hit BEFP nga ginpupunduan hit General Appropriations Act of 2025. Iginsayod ha Konseho nira Engineers Mark Hill Montaliana ug Maria Melissa Caranzo, mga inhenyero hit Borongan City Schools Division, nga hini nga BEFP pagtutukuron in single-story buildings sa elementary schools ngan multi-purpose buildings sa secondary schools. Samtang ginpiho liwat ha Konseho ni Assistant City Engineer Sheena Joy Biros nga may-ada kapas an City Engineering Office sa pag-implementar han mga proyekto nga igtatapod ha LGU Borongan han DepEd ha ilarom hini nga Basic Education Facilities Program. Kasumpay hini, ginsayod liwat ni City Legal Counsel Attorney Celestino Cabato an nasabi nga kasabutan nga susidlan han lokal nga pamunuan han syudad, ha DepEd ug ha DPWH. Para sa Bagong Pilipinas, Sok Aberia, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Borongan. Mula sa pinakamalawak na newsroom sa buong Pilipinas. Ito ang Radyo Pilipinas, Radyo Pilipinas News Update. Serving the Republic.